Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, apa kabarnya? Di kali ini kita mau unboxing ya. Jadi ini kita mau apa? Cincang ya, chipping sawit. Jadi di sini kita menggunakan bukan paket chipping, melainkan ini pakai plat ya. Tapi plat ini beli. Dia sejenis kayak pisau, ujung pisau chipping ya, bukan plat. Jadi diambil bagian ujung pisaunya aja, dibeli, terus ditempelkan ke kuku baket. Jadi ini mengurangi kerja ya ibaratnya. Kerja kalau ganti baket chipping kan harus buka pen apa. Kalau ini kan tinggal tempel, dilas. Jadi dia simple. Seperti ini pisaunya ya guys. Ini tajam nih guys. Nah. Tajam guys, pas gini loh. Kayak mas itu kan lebih loh, lebih, jadi bisa nyantol di sini. Truk, ini bisa kena las. Kalau lebih batangnya besar. Jadi ini nanti yang mau di-chipping guys. Udah ada waktunya replanting, udah buahnya udah nggak ada. Ini mau di-chipping semua nih guys. Depan itu ini juga. Nah, buahnya udah nggak ada, udah habis. Jadi mau ditanam baru. Itu udah ada sisipan itu ya. Lagi menyetel. Oke guys, ini lagi proses pengelasan guys. Jadi ini kita tes excavator mini buat chipping guys. Gimana hasilnya, kinerjanya gimana, apa sesuai apa enggak ya. Jadi ini memang harus betul-betul dites dulu baru kayak mana nanti hasilnya, memuaskan atau tidak. Jadi belum tahu ya jawabannya ya. Soalnya pun saya baru pertama kali ini chipping. Kalau biasanya belum pernah. Pengelasan bagian belakangnya. Kalau tadi kan bagian depan.
ada bekas tumbangan sawit lama ini guys. Ini dari sampingnya, soalnya itu udah batas, nggak bisa mepet karet. Kalau dicoba ini gimana ketajamannya, ternyata sangat tajam juga guys. Ini guys, nah. Kenyes rasanya, kayak ngiris keripik. Ini saya buat mode 10 ya, jadi nggak susah gitu. Soalnya pun saya harus ini juga. Saya baru pertama kali ini juga saya cincang sawit, jadi harus beradaptasi dulu. Kalau langsung cepat-cepat saya nggak bisa. Pelan-pelan dulu. Jadi kalau udah tahu masalahnya kan enak. Kalau cincang kayak alat besar ya, kalau alat besar enak dia. Ini kan karena excavator tinggi, jadi ya kanan untuk diaji itu kurang. Membantu sekali, ini praktis ya, tanpa harus beli paket chipping, dan menggunakan ujung pisau chipping aja dilas dah jadi, nggak boleh balik bongkar paket. Jadi itu punya gagal gali paret, tinggal lepaskan aja las-lasannya, udah beres. Bongkar-bongkarnya ditinggal nggak apa-apa ini. Soalnya kata yang rental nggak harus sampai bongkarnya pun nggak apa-apa. Dia udah kecincang aja udah aman itu. Setelah ini pun di lahan sawit ini udah ada tanamannya juga guys. Ini ya tanaman kecil-kecil ini. Bagian aja di replanting, nggak semuanya, yang masih ada buah-buahnya ditinggal.